Oh, Dorsing. To poisa. Pini nangphan police nangtheng pute. Oh, kalang le tiko. Poisa. Kopi apotlo ko nangtheng ke? Ne chinta lo, ala hem edam ahut police atum vanglo. Ala bike akilok atum pasang kanglo. Oi, lu, lu, lu. Cholo, mo thana ahi bi ko. Le na jai ko, ke na aring su dak ni. Oh, ke cholo, amek paklang tha. Cholo ke yo. Oh. Ala ke inchir. Wah, ko inchir. Etam lo ko. Ika amen angbong ko nangtheng la. Amen angbong nangtheng la. Flap usi ke. Oh. Ika chiru ripin atu. Oh. Oh. Ai kan dulu ko. Berarti police atum chokche latum dokok. Oh, chokche dokoklo. Te alangliphan theng keja nangji apotlo. Mental alangli ke kamatha pame nangtum ta chinilo. Lapen social media, lapen ke alanglitum labangso amonit aphan nangtum chinilo. Town area along alangli ke ning arong tum kedo. Lapen ladu pen name charvo jogohong ave. Ta pini ke alangliphan thengchoklo. Alangliphan nangtum Facebook kelang posting jatuh. Nangtum labangso, lake alangli men ke Dorsing pulo. Teron pulo. Teron, Dorsing Teron. Ahat pen Romen Teron. Oh, ahat pen ke Romen Teron. Oh, Romen Teron. Lasi alangliphan ason ke police atum tame lang pensi theng nangji apotlo. Police atum tame aphu avedet asonlo, neli matha tame ateng ke alanglitum ason thengthedet nangji apotlo, alanglitum kamatha kedo, kechok kedo si alangtum police keman apotsi alanglitum ason thengthedet nangji apotlo. Lapen jongsi thengji pute hala kadokave ta chinilo, la bojar angbong damboi, dovoi halaso angcham an tame alangtum theng nangji apotlo. Tame pi apotsi alangliphan ketheng ma, lake nangtum social media atum tame munthi tha, lapen chini pon tha. Komat atum lo nangtheng ke, parok ma Karbi lo? Parok lo, parok. Bongali lo, Bongali. Jala nangli keso ke ante police nangchelang ko ma, nang mena lo ke nang. Police atum lo, nang penap bang ibo police atum lo. Ne penap bang ibo. Nang keso lo di. Sampai si. Oh, tang nangkok di. Oh, lasi social media atum anda pachinilo. Alangliphan ke patu ta chini abang ave, lasi nangtum. Police atum chini, police atum chini. Oh. La, oh, tidak. Lasi alanglitum ta chini atum aphan an nanglitum share ik tha. Nangtum paklang pon ik tha. Alangli non sukpiklo. Ari ke, ari amek the-olo jo. Alangliphan ketheng. Lasi labangso police atum ketheng pensi keso pute nelitum ta kelangji aphan ke kopulo. Lasi nangtum social media alanglitum along ta damver. Lapen CM EM atum along ta alangli kedampik. Lasi alangliphan kamatha chini. Lake lason amonit. Lake lason amonit kali pu chini. Kopi apotsi police atum chinidetlo. Pini arni pi apotsi theng nangkoklo. Lasi alangtum police atum aphan sitame social media atum arju pidam vek tha. Lasi arju pidam vek tha. Nanglitum social media aphan tame choningrilo. Neli ahin pen. Kardom.